Саинов. Иртен. Усхундах ла чиит хазых кізі, кӱн сых килген, кӧгілбей тудун кӧдірілче чулның хазынаң. Кӧзеңе чіли ағастар ӱстӱн толғап парир торғы марлянаң. Синің чиидің, холыңның кӱзі, прай полары часкаңның чӱзі. Тур табырах, тонан маңзыт таа, чуртың паста иртеннең пасти, саңай пір кӱн синің алныңда. Піди пол турар ам даа кӧп хати. Піди хаҷан даа кӱн чарир ӱчӱн, чуртха соонаң хомзынмас ӱчӱн, синің тирің чирге тоолазын, кӧк чахайах полып тобырзын. Наа кӱнні кибелістең пастирға уғаа чахсы оңдай. Кізі кӧңнін кӧдірче, олох туста сағыстар ойлатча. Ӱр ниместе чайаачылар туразында хакас кибелізінің кӱні таныхталған. Хоос сӧске хынчатханнарны ол ӱлӱкӱнге пӱӱл тӧртінҷі хати чығдылар. Пастаабыс аны 2020 чылда, а сағыс килген иртерек. Пістің писательлер пірігізі паза чайаачылар туразы андағ сағыс тудып, я, орыстарның же пар, я, орыс кибелізі кӱні часхызын таныхтапча. Паза сағынчабыс, а пістің идӧк кирек хакас кибелізінің кӱнін таныхтирға, ӱлӱкӱн лох сидірге. Илбек кибелісчі Моисей Романович Баиновтың тӧреен кӱніне, 17 январьда, ол кӱнні таныхтап салғабыс. Паза иң пурун тимненіп, я, 2020 чылда пастаабыс. Хакас кибелізінің кӱнін чоныбыс кӧңніне чағын алған. Че пазағы 21 чылда ковид ағырығ тарап чӧрібіскен. Аннаңар кибелістер видео пастыра хығырылғаннар. Ол чылда кибеліс хығырған хайзы улусты мында кӧрчезер. Ах тигір парынҷа учуғарға, ах айлығ хустың ханады кӧс, арғачың алнында сарнирға атығып турған чурай кӱс. 2021 чылда піс тоғазарға чарабас полған, аннаңар піс иртіргебіс онлайн хоостыра. Видеосвязь хоостыра. И ол чылда пісер хозылғаннар пасха-пасха аймахтардаң, я. Вот анда даа піс пастағызын иртіргебіс мындағ хығырығлар. Олар ӱнетін хайдағ-да ла мындағ кибелісчі пирілбеен, я, олар постары кӧріп, хайдағ кибеліс сағынғаннар хығырарға, кем-де кӧрбин хығырған, я, тимненіп, ӱгрен салып, идӧк удур-тӧдір хығырызып, анаң ӱзӱріп ол кибелістерді. Андағ онлайн тоғыс апарғабыс, тоғазығ тирге, чайаачы тоғазығ. Да, 22 чылда чарыхха сыххан пістің амғы туста, пӱӱнгі кӱнде чон писателі полча, я, Галина Григорьевна Казачинованың наа киндезі сыххан, «Тілім минің хайхазым» тіп адалча. Ол пістің хакас литературазында, чоохтирға чарир, наа жанр сығарып сыххан, я, ол тӧреен хакас тіліне, орыс тілінең тізе ода пазылған, хакас тілінең чоохтаза кӧл. И вот піс хакас кибелізінің кӱніне наа кинденің презентациязын иртіргебіс. Пу чылда тізең ӱлӱкӱн кибелістер хығырчатхан чон аразында марығ чіли полды. Орғах айында Валерий Гаврилович Майнашевке 75 час толарҷых, я. Аның пайрамнығ ӱлӱкӱніне піс пу марығды чарытхабыс. Піди заявкаларның хоостыра кӧрзе, иң кічіглері 7 частығ полғаннар, олғаннар, а иң улуғлары 77, 78 частығ араласчылар полған ол марығда. Ікі чардых тее ирткен, пастағы чардығында ол араласчылар ысханнар видео тоғыстарын, я, 1-2 минуттаң артых нимес видео тоғыстарын, кибелістерін хығырып, чазын, підӧк 98 араласчыларның аразында кирек полған пістің паал пирчеткен кізілерібіске, я, кирек полған, кем очный чардығынға сығар. Олғаннарны талдап аларға, я. Но олар идӧк паалар турғызып, анаң санап, прай кӧріп, кем артых паалар алған, олар 46 араласчы очный чардығынға сыхханнар. 30 азыра араласчы килген. Килген улуғлар, кічіглер, піреелері хығырчалар, кӧрзе, кӧңнілерін, ниме, хайди тирге, прям кӧріндіре чізе, ол пілче, ниме хығырча, кӧңнін ол кибеліске салып хығырча, я. А піреелері, мындағ кибелістер полған, Ольга Томачакованы алза кӧрімге, Ӱс-Чӱлдің хызыҷағас, уғаа ол чиңісчі пол парған позының возрастной категориязында. Ол піди кӧрзе, саңай актрисалығ, хығырып, ойнап, 11 класста ӱгренче хызыҷағас, уғаа хайғаҷах. Пірсінде істі чох кирі хуҷаны ӧӧр пастығына турғысханнар. Хоғдайча хуҷа, аның кӧні. Ар-пеер учча наа чахығлар. Тігі ӧзенде паза оттабасха. Пу суғнаң, хара суғнаң суғ амзабасха. Ӱстең азыра чыылыспасха, марыспасха, апсырбасха. Ольга Томачакова 15–17 частығлар аразында чиңісчі полыбысхан. Ідӧк 7–10 частығларның санында Кызластағы школаның ӱгренҷізі Марк Санзараев утхан. Сағдай чабан «Москвич» алған, Сағдай амды чығыртып тур, хада тозының тубан сонҷыла пылғал тур, аттығларны сауна хай-хай ырах артызып, морсынча позы-позына, чӱрегінең ӧрініп. 11–14 частығ палаларнаң чиңісті национальный гимназияның ӱгренҷізі Милослава Сербегешева холға кирген. Тигір тӱбі сабан осхас, пулуттар аяс сапча, кізідең дее чалтанмас, иктең ноғыр плесен салча. Хыр алтын мин хадарбаам, ала таңах чіли пӱгіп, тасхар сығып, плесен салғам, иктең ноғырға кӧгіп. Улуғлар аразында хатығ харбазығ полған, прайзы чахсы чоохтанар нооза. Чиңіс Надежда Боргояковаа пирілген. Тиктең нимес ол Кильчичаковтың адынаң литература музейінің устағҷызы полча. Кибелістер хығырарға улуғ ус полтыр. Пазох кӧйче кӱн чахайахтары. О, хайди чон оларны орта тіпче, часхы читсӧк пістің араларда муңар кӱнҷектер кӧйбісче. Пу марығ Валерий Майнашевтің кибелістерін чонда пілчелер паза хынчалар тіп чахсы кӧзіткен. Кибелісчінің чуртас арғызы, Россияның паза Хакасияның саблығ артизі, ырҷы Зинаида Аршанова марығны паалапчатханнар санында полған. Ол чыылған чонға улуғ алғызын читірген. Тадар тілін чоохтасханы, тосханҷа чоохтас полдыбыс. И стихтар истіп, удур-тӧдір кӧрізіп, самый ӱлӱкӱн алғыс улуғ. И особенно ырах ааллардаң килген палаларға, олардың паба-иҷелеріне ахча пирген ӱчӱн, что чолға, и оларды тимнеен учительлеріне, прайзына улуғ алғыс. Паза марығда Майнашевтер сӧбірезінің адынаң ӧнетін сыйых пирілген. Аны «Дашенька» олған садының воспитателі Сарима Тюренева саблығ кибелісчінің хызы Алина Майнашева читірген. Сарима Романовна кічіг палаҷахтарны хакас тіліне ӱгретче. Паза кибелістерні матлама хығырчатханын кӧзіт пирген. Изен пол, чайғы нармыры, чирімнің кӧксі алғызын, суғда турған тигір пуры, сух пазох суссын. Эк, наңмыр, наңмырах, табырах арах айландах, прай тіріг ниме ӧрінзін, хыра матап пазахтанзын. Улуғ алғыс. Хакасиядағы чайаачылар туразы тоғысты библиотека, школалар пастыра апарчалар. Ӧткін ӱндесчеткеннер санында Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң Асхыстағы библиотека полча. Библиотекада клуб общения тоғынча 13 чылдаң сығара. Улуғ частығ кізілерге. Пастағызын ол азылған хайди пістің. Піс сигедектер, поғоҷахтар идерге ӱгрен пастаабыс. Анаң піс Библиотекада хайдағ аймах пасха мероприятиелер полза, оларны хығырза, олар хададаң хада араласчалар. Улуғлар ӱгренгеннең алғыстирлар, мының чоғыллар, ӱгренчелер. Анаң андар ам хығырған сай, пістің библиотекада пірее ниме полза, пісті хығырыңар, піс килебіс тіпчелер, ӱгренчелер. Іди пу клубтың пір араласчызы хакас кибелізінің кӱнінде араласхан. Валерий Майнашевтің кибелізін чахсы ӱгрен салған. А сынында мин кічігдең сығара сценада стихтар хығырҷаңмын. Иң не пастап минің кибеліс, анда стихтар тіҷең, сам кибеліс тіпчебіс. Анда Аршановтың Лениннеңер полған. Мин аны чахсы даа чоохтап, директор тіпче, че, мыны пазып алыңар, пу хызыҷахты. 6-7 класста ла ӱгренчеткем. Анаң сығара сценадаң стихтар хығырҷаңмын. Майнашев кізінің чӱрегін тепче. Мин аның стихтарын хығырзам, ылғап таа алчам. Ануғы Кискидосов минің фамилиям. А Кискидосовтар кӧл, ниме, Сӧӧгі кӧл. А олардың Арлығ хус, священный орыстап, Арлығ хус ат полтыр. Паза кӧрзем, ол анаң стихотворение, кибеліс пас салтыр аттаңар. Аннаңар мин сағынчам, пу аттаңар ӱгренмелім. Кӧп нимес тее полза, но чӱрекке тепче. Марығда Татьяна Авдеевна аттаңар паза ноған торғы тоннығ хусхаҷах кибелістерні хығыр пирген. Анаң пірсінде мин пілбеем харындазым ӱреенін, ниме идіп, туңмамнаң одырчабыс Ағбанда ікі комнаталығ тураҷах. Тура, третий этажта. Пір хусхаҷах, хайда-хайда кир хусхаҷах учух килген. Кӧрдек тидір, кӧзенекті тохлатча. Ам пір кӧзенектең иссем, пасха кӧзенексер учухча ол хусхаҷах. Анда тохлатпохча. Ну, ниме пол парды, пу хусхаҷах ноға тохлатча. Че тіпчем, Анастасия Архиповна минің туңмам. Мин аны азырабызим дек, астапча полбазын. Анаң кӧзенекті азып, ниме, азырирға парғам, ол хусхаҷах учух чӧріскен. Ам сағынған, паза кӧрзем, Майнашевтің кибелізі, ноған тоннығ хусхаҷах. Ноған тоннығ хусхаҷах. Ноға кӧзенеемні тохлатчазың? Ноо ниме сағаа, мағаа пазох син чоохтирға сағынчазың? Прай ол сӧстері минің чӱрееме тепче. Я, андағ полтыр. Анаң книга асчам, андағ хусхаҷах пір дее чирде кӧр таппаам. Ноо ниме чоохтирға харасхан, анаң тылаас искем, что харындазым парыстырзын чирзер. Ноған торғы тоннығ хусхаҷах, ноға кӧзенеемні тохлатчазың? Ноо ниме син мағаа пазох чоохтирға сағынчазың? Алай астаң хызыл парғазың ма пу харлығ соох хысхыда? Алай чылынарға сурынчазың ма минің кізі чох ээн турада? Ідӧк аймах кіннің библиотеказынаң Пилтірдегі ікінҷі школаның «Ынар хас» клубы чахсы нанҷыласча. Клубтың устағҷызы Лариса Александровна Чебодаева хакас кибелізінің кӱнінде ӧнетін таныхталған. «Ынар хастағылар» чайаачылар туразының марығларында ӧткін араласчалар нооза. Лариса Александровна сығдырча, Алевтина Васильевна, чуғыҷылар тіпче, кем парар тіпче, Майнашевтің тіпче кибелістерін хығырарға, ниме, марығға. Хайди тіпче, че араласпин халарбыс. Че ууҷалар тіпче, аның, ниме, ахтыс хыл альманахтар пирген. Мағаа 82 чылда хазы киліс парған. Аны пірерні таллап алыңар тіпче, анаң ӱгренібізіңер, анаң мин сірерді сурыбызарым. Мин таллап алғам Валерий Майнашевтің Михаил Еремеевич Кильчичаковха пазылых кибелізін. Пабамның іҷезі, Василий Николаевич Бурнаевтің іҷезі Арина Андреевна ууҷам Михаил Еремеевичтің пабазының хада тӧреен хыс туңмазы полча. Чайаачы улуғларына кӧктеп, Алевтина Васильевна Карамашева республикадағы айтыстарның тӧреміл араласчызы полча. Саблығ тахпахчыны піс ідӧк нымахтарны уғаа чахсы чоохтапчатхан ус чіли пілчебіс. Амды «Кӱмӱс тӱстер» марығда аралазып, ідӧк танығлығ пічікке турысхан. Мында специальный диплом сыйлап пирген. А мин кибелісті чоохтап пиргем, мағаа кӧңніме тол парған, чарап парған, ниме, уғаа чахсы, палаларды истіп тустым, уурсындым. Ол прай нимедеңер пасча, орта пасча, ой тілдең пасча, кізінің сағызға піди ниме, кізі хайдар-хайдар ырах-ырах апарыпча. Ана пазуң парзаң, ибің тохлутыпчын полчазың, а хайдағ-хайдағ чирлерде хайхастығ пол пар килчезің, улуғ алғыс. Кибеліс 75 чазына Валерий Майнашевтің. Мин аны чииттең ала хығырчам. Тӧӧй совхозта санҷы тоғызын тоғынчатханда, ол анда килген, пісті чыып алғаннар, кибелістерін хығырған. Анаң мындағ ла киндеҷек сыйлап пирген, анда пу книганың авторының тіп мағаа пас пирген Алевтина Васильевна. Ол киндеҷегімні мин аны хайда-да хайраллап охчам, пірее-пірее иирде маң тустарда хығыр салчам. Михаил Еремеевич Кильчичаковха Валерий Майнашевтің кибелізі. Сірер чииттер айдазох полғазар, тахпахчы пастағы плесет салҷаң, аннаңар даа Кильчичаковтар полған на аалның позыны полҷаң. Тӧӧ пазының аалы ӱстерге читіре, сірер улуғ аалҷы полғазар. Кӧпіктең читкен айран сӱс пирерлер, талама сілекке тойға соғарлар. Сірерні истіпче ах пастығ хайҷы, ам даа унҷы сурҷаң палалар. Ах хулғаларыңар, абалы холҷы, пістің сообыста чуртап халар. Ам даа хайхап кӧрчебіс піс аны, иргідегі чіли хайхап. Салчазы чӱзінең пір чечеткені, чииттерде чир сыдаспас. Зинаида Платоновна Толмачева улуғ «Хыныр хас» клубтың араласчызы полча. Ол позы кибелістер пазадыр. Хакас кибелізінің кӱнінде ідӧк хынып араласхан. Мин анда чоохтаам Майнашевтің кибелізін «Іҷеме». Аның чуртазы пістің ох тузыбыста примерно ирткен. Піс уже улуғзыбыс частаң. Аның тузы улуғ, примерно пістің тиңе. Ол минің чӱрегіме чағын, потому что мин ідӧк чуртаам. Аалдох чуртаам. И ниме, ол аны хайди сағынған, хайди ол аны пасханын, мин аны чӱреемнең сизінчем, прай пілчем, хайди ол аны. Іҷем, син мині ідӧк тың пір оолы ба? Удаа сағаа письмо паспинчам. Чох, мин тимір хурчан салған городта иртен петухтар табызы исчем. Іҷең, іҷең, сағызым парча синзер. Минің ала харамда турчазың. Мына пазох кӧрчем, хайди син ниинзер інектер суғарарға парчазың. Удаа харамда кӧрінче. Мин піди сағынчам аның кибелізін хығырып. Мин сағынчам, піди пас полбасчыхсым мындағ оңдайдаң. Минің пасханым совсем, сағынчам, простой арах сӧстернең пасчам. Аның сӧстері, ниме, хайдағ-да уғаа килістіре, сағызы тирең аның. Аны сағын полза, ол аны пасча, одырып аны иптіг сағын полза, анда уғаа кӧп ниме чоохталча, нинҷе-де ле сӧсті. Пір ле ниме кибелісті хайда-хайда кӧп ниме анда кӧрінче. Кибелістер хығырар марығ араласчыларның кӧңніне кіріп, олар анаң андар кибелістер ӱгренер, улам чахсы чоохтанар сағыстығлар. Мин сағынчам, палалар дее хығырза, індіг чыылығға чӧрзелер, ӱгренерлер, кӱстенерлер. Мин ӧрінчем, палалар ол нимелерді олғаннар ӱгренчедіне. Мындағ нимелер, тоғазығлар полза, кибелістерді ӱгренерлер. Анаң кӧп чоохтаза, может, модада сых килер кибелістерге. А то полған ам сарнарға хайдағ-да модаға тӧӧй пілдірче, прай сарнапчалар. Ам Пушкиннің тузында кибелістер полған модада, прайзы кибелістер чоохтасчаң полған тустарға тӧӧй хығырза чізе. Вот мин дее сағынчам. Хакасиядағы чайаачылар туразының ӧмезі ӱлӱкӱнде полғаннарның сағыстарына хозылча. пазағы чылда хакас кибелізінің кӱнін пазох марығ оңдайынаң иртірерге пӧгін пар. Школада кізі или ибде кізі хайди кибеліс хығырча. Ол книга ас полча, аның киндізін ас алып, ам позына толдыра, ам істінде тирге чізе хығыр полча чыллар. А хаҷан син хығырчазың чонның алнында, я, арғыстарыңның алнында, прай кӧңніңні ол кибеліске салып, анзы, хайди тирге, саңай пасха кізі позын пілдірче чізе. Кӧңні идӧк кӧдірілче, хайдағ кибелісті хығырар, я, арса пірее кибелісті хығырып, харах чазы ахча, пірее кибелісті хығырып, хатхырары килче, и кізінің, чонның кӧңні дее алысча. Пу марығда хығырығҷылар аразында марығлар пістің профиль нимес ле хайди тирге иртірерге чізе, піске чарир, вот, піс марығлар иртірчебіс, «Радуга талантов», я, анда олғаннар пасчалар проза, чоохтар, кибелістер, паза ойыннар, пьесалар, я, оларны алып, анаң литературный лагерьзе апарып, анаң андар алдыра, оларны ӧскіріп, иде алдыра. Хығырығҷыларның піс тың айғаспинчатхабыс. Аннаңар, а пу чыл кӧріп, хайди чоныбыс араласча, хайди кибелістер ӱгренчелер, и кічіглер, пастағы класстағы олғаннар, я, мағат ӱгреніп, кӧңнілерін салып, ол кибелістерді хығырчалар. Піс ам, писательлер пірігізі паза чайаачылар туразы, сағыста тутчабыс килер чылда пістің пайрамның чазын таныхтирҷік пайынза. Александр Баинов пайынза. Иң кічіглердең ала улуғларға лирика кибелістері пазылған. Сағынчабыс, килер чылда хакас кибелізінің кӱніне марығ пастирбыс хығырығҷыларның аразында. Килчеткен чыл тиксі хакас литературазына, Хакасиядағы писательлер пірігізіне паза чайаачылар туразына пайрамнығ танығлығ полар. Аннаңар хакас кибелізі удаа истіл турар.